No dobra, to uwaga, w takim razie 3, 2, 1. Przygotujcie się! What's going on? Do przodu, do tyłu! Bing, bing! Do przodu, do tyłu! Do przodu, do tyłu! Zmyliłem was! Przód, tył! Bing, bing! Skaczemy do góry, kto najwyżej podskoczy! Ja obserwuję, patrzę, kto skacze najwyżej! Jeszcze wyżej, jeszcze! Dobra, tańczymy! Dobrze! Tył! Bing, bing! I głośno! Bing, bing! Przód, tył i głośno! Przód, tył, no i głośno! Jak robią piraci? Arr! Skaczemy do góry, kto najwyżej! Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze! Dobra, przygotujcie się, będziemy tańczyć! Głośno, bing, bing! Jeszcze raz! No i głośno! Ostatni raz! I najgłośniej! Ale uwaga, wiecie co? Teraz robimy tak. Robimy pozycję żaby. I teraz tak. Na 3-4. Na 3-4 ja mówię bing bing, a wy w tym momencie robicie 127 podskoków. Dobra, dobra, wystarczą 3. Może być? Na finał przyszedłeś, tak jest. Zobaczymy, kto wygra. Walczymy o nagrodę. Uwaga, na bing bing. Bing bing! Stop, jeszcze raz, bo mrugnąłem. Uwaga. Bing bing! Dobra, wszystko wiem. Już wybieram 3 osoby, które zaraz dostaną